Game Mania, de speciaalzaak in games. So that it's multiplayer, but pay close attention to the black hunter on the left, but then also you can already see that we've been joined by the white hunter as well. それでは、実機プレイを開始しましょう。ダンジョン探索を Let's 始め jump ます。 right in. 聖杯ダンジョン第1の狙いをご説明します。第1の狙いは攻略の新鮮さです。これは、ごくシンプルな話で、敵配置であったりダンジョン構造であったりそういったものが変化することで攻略を新鮮なものにする、そしてその新鮮な攻略を継続的に提供する、そういったことを狙ったものです。So the first aim or objective that we have with the dungeon is that I just said that it's going to change its form depending on the player. So once you walk in, they're procedurally generated, and it's going to be ever changing. そうしているうちに結構いやらしいトラップに引っかかってしまいました。And of course, classic, but we fell into a trap here. 巨石のトラップから逃げた先には落とし穴が仕掛けられています。そして落とし穴から落ちた先には暗い下水、その先には油ぎった広い沼が広がっています。So now that we've fallen into this pitfall, we're going to follow this path of the water, and now that we've arrived in a swamp-like area. このように聖杯ダンジョンでは上下3層を基本とした立体構造、そして豊富なシチュエーション、そしてそれらを生かした攻略とトラップによりゲームプレイを無味乾燥、つまらないものにしないための工夫がされています。So the dungeon is actually 3 layers in obviously a 3D map. It offers a very intricate layout in that sense that it offers variety, keep things interesting, lots of surprises and tricks and traps. さて、そうしているうちに次の強敵キャラクター、沼の巨人に出会ってしまいました。Yes, we see an enemy right in front of us. Looks quite difficult with a very sharp weapon. この沼の巨人は赤熱した武器と油ぎった沼という組み合わせが凶悪な難敵なんですけれども、衝撃力の高い重い武器が有効であるという側面があるので、今回はそうした武器を持っている白いハンター、山際プロデューサーのキャラクターに活躍してもらいましょう。So his weapon is already red hot, and then combined with a tar-like substance, it just only increases in power. However, his weakness is anything sort of attacks by heavy hitting weapons. So we had the white hunter who was carrying a hammer, which proved to be very, very effective. なんとか難敵を倒したようなので、次は、このダンジョンの各所を閉ざす仕掛けを解浄しに行きます。So now that we've gotten rid of him, I'm going to show you some tricks that we have also laying around in the dungeon. そしてその仕掛けを解浄した後にはそれによって解放されたボスルームに向かうことになります。 So another thing in the dungeon is that you're going to want to look for these activation points coming up the staircase here. 実は今回のボスルームはこの実機プレイの最初の場所、青いライティングの広い通路ですね、その先にあったわけですが、今回はそこに戻るために今来た道を引き返すようなことはせず、複雑で入り組んだ立体構造を生かしたショートカットを発見して、それで戻るようにします。 So we successfully unlocked that activation point as you just saw, and we're on our way to our boss area. But this area was actually at the far end of the main route that you saw when we started the demo. But instead of going back the path that we came along, we're going to take the shortcut that opened up for us. さて、それでは今回のダンジョンプレイのボス、古い炎の番犬が登場します。 So here we have the reveal of the boss, which is a flame-clad old ancient guard dog. ちょっとかなり強い敵なんですが、とりあえず2人には頑張ってもらうとして、私の方では聖杯ダンジョンの第2の狙いについて簡単にお話ししておこうと思います。 So while these two hopefully don't die and succeed in defeating this boss, I'd like to tell you about another sort of aim that we have behind this dungeon. 聖杯ダンジョンの第2の狙いは第1の狙いでいった新鮮な攻略、これを共有すること、それも自由なやり方で共有することです。
So as I said earlier, this dungeon, because it's procedurally generated, it's going to keep everything very fresh and interesting, offering lots of varieties of strategies and sort of tactics depending on the player. And so the second aim for that is taking that and actually giving the player the freedom to share that. And it's up to you to decide who you want to share that with. 変化するダンジョンによる新鮮な攻略、そしてその新鮮な攻略を自由に共有すること、これが聖杯ダンジョンのテーマです。So just to recap, the Chalice Dungeon, two things. One is to keep it really fresh, interesting, an ever-changing dungeon. And the second thing is that you're going to be able to share it with your friends, community. It's really up to you. さて、実は今回のプレゼンテーションバージョンは、プレイヤー用にかなりぬるい挑戦になっているので、そのままではこのまま勝ってしまうとかなり興ざめだと思います。だから、いつも通りこのボスを倒す達成感というのは、ユーザーさんの体験にとっておくということで、実機プレイはこの辺りで終わりにしましょう。So although we do want to keep on going today, I think what we really want to do is to leave that sense of accomplishment and satisfaction for you guys to experience it firsthand when the game is available, or if when this is available. So I think we're going to close it down for today.